Kwa zaka zambiri, anthu a mboma la Mulanje, maka kwa Mkando komanso madera ozungulira, akhala akukumbutsidwa nthawi zonse zakusiyidwa kwawo pa chitukuko posowa njira yodalirika yowolokera pa mtsinje wa Thuchira. Mlatho wa Thuchira umalumikiza boma la Mulanje ku maboma ena monga Blantyre, Thyolo, Chiradzulu ngakhalenso ku boda ya Mozambiki. Msewu wa Mkando umene timati Midima Road to here, Mulanje, it is a national asset. It connects ma Mulanje, the shortest route from Mulanje to Blantyre. Nde ndiyofunikira kwambiri, imathandiziranso anzathu a Mozambique ndi Blantyre as well. Kudzera mu msewu umenewu, alimi amadutsa kukagulitsa mbewu zawo, odwala amadutsa kupita ku chipatala, ophunzira amadutsa kupita ku sukulu, komanso mabanja amadutsa kukagwira ntchito zawo zosiyanasiyana za moyo wa tsiku ndi tsiku. Mulanje Mkando Bridge ndiyofunikira kwambiri, and Mkando market is the biggest market. Ikangoti yafika Lachiwiri komanso Loweruka, kumakhala kuli munthu wananu ochokera mbali zonse, mphepo zonse zogwiritsa bridge ntchito, bridge imeneyi. Moyo umakhala ovuta kwambiri ndipo ntchito zimayima mlathowu ukaonongeka. Makamaka siku la msika loti a bizinesi akafike podusa, akafike poti akayale mabizinesi awo, zimatengera nthawi fa pamakhala chipwirikiti cha magalimoto ende anthu oyenda pansi amalephera kudusa. Iyi ndi ing'ono, muone imene pakuchitikirapo. Anthu apasi akudusa pompo, magalimoto akudusa pompo, njinga za moto zikudusa pati, zikudusa pompo. Pamene pandi pamene pakuchitika ngozi pafupi pafupi, ndipo magalimoto, anthu ambiri akuphulika pati, akuphulika pamenepa. Anthu akumavulala mapazi, nkhani yake yapati yapamenepa. Tingothokoza MAC yayesesa, yabwesa zimapuleti. Pachiyambi azinalipo amayikapo matabwa, mwezi umodzi wokha mapeza kuti anthu asina matabwa, koma kampani itabwera yabwesa zimapuleti ndikuotchererapo. Koma ulo yabwesa chonje, palibe chinthu chimene chikuthandiza kufuka anthu odusa pasi sizikuoneka kuti azidusa pati. Anthu agalimoto akudusa pompo, anjinga zakapalasa pompo, anjinga za moto pompo, ndi agalimoto kuona kuti ni umphawi wathu samatha kunena kuti anthu akudusa wanda apasi atambire pang'ono. Ah, iyo samangolowa pompo. Ndiye tikuona kuti apapa palibe chitetezo china chilichonse, ndipo ngozi itha kumangochitika before sipakamutha mwezi apa pasanachitike ngozi ina liyonse ayi. Pakakhala busy ndekuti pamakhala kudusa m'madzi, anthu amawoloka ndi makobiri, ndeso ena alibe ndalama kuti akhoza kubalidwa kuti awoloke, zimavuta, amakhalabe paja mpaka na masana. Kuwonongeka kwa mlatho wa Thuchirawu kumasokonezanso ntchito za maphunziro m'bomali. Tikatengera side ya kwa Mkandoyi kupita uku, ana sukulu onse amadalira Chingoli Primary School, amadaliranso Thuchira Secondary School. Ana onse akwa Mkando amadalira Thuchira Secondary School ndi Primary School. Mapezeka kunena kuti kusatetezeka, ana sukulu ambiri akusiya sukulu. Nkhani yacho onena kuti azimayi amakhala busy kuti akathandizikire ana, akumapeza kuti mamawa akumatenga anawo kuti awolose pa bridge pa. Akumapezeka kuti anthu ena kufoka, kupeza kuti ana akuluakulu sakupita ku sukulu nkhani ya bridge. Pamapezeka kuti ngozi pamakhala zayamba kuchitika pafupi pafupi, ndi ana sukulu so ena timatha kumaopa, ena kupeza kunena kuti mwazizizi ena kusiya sukulu mosakhala bwino, mosachita bwino. Ndiye bridge ikasokonekera timachedwa ku sukulu, mwinanso osapitako. Enanso mwa amodzi amene amakumana ndi mavuto amenewa kamba ka mlatho umenewu wa Thuchira ndi anzathu opanga bizinesi ya zoyenda pa msewu, kamene akuti a transport. Iwowa mwina mayendedwe ndi amene amavuta kwambiri, makamaka nthawi ino ya dzinja komanso pamene pali msika pa msika wa Mkando. Ndiye ndinakumana ndi amodzi mwa amene amachita bizinesi ya transportation kunoko kwa Mkando. Mwaswera bwanji? Ndi mavuto autani amene mmakumana nawo kamba kakuvuta kwa bridge pano pa Mkando? Mavuto amene timakumana pa nthawi zambiri ndi tsiku la msika, chifukwa kuti bridge iyi ndi ya single kuti anthu awoloke. Chifukwa ngati tsiku la msika anthu olowa kubwera ku msika ndi otuluka amachoka anthu olowa, ndi zimatheka nthawi zina kuyima pamwe 2 to 3 hours kuti uwoloke, kuti pakhale clear, ndi pakhala mavuto. Zimatheka nthawi imawo ndi program kanyamule katundu kukanika chifukwa chani? Cha kuzaza kwa pa bridge. Vuto ndi panga si bridge ndi single, ndiye amalika anthu apasane mpata, pamakhala anthu apanjinga, anthu apansi plus anthu amagalimoto, ndi manena mudikirane. Koma nthawi zambiri timakhala nthawi itali kudikira tani tiwoloke bridge. Kulibenso njira ina, ndengati ikhale njira ina kuzungulira ku Thyolo, ndiye ndikutali kwambiri kuti uchoke pano ukafike pa Goliath, ukafike pa malowa, malowa Goliath, Goliath ukatuluke ku Thyolo, ndikutali kwambiri. Apa pamakhala pafupi. Nthawi ya dzinja zinthu zimafika povuta kwambiri. Mavuto amakolera zenizeni, chifukwa chake imene timachitikira mu bridge, madzi akangobwera amatani, bridge pafute pafute pasafute imamira. Ndiye kunena kuti anthu opita uku zimavuta, anthu opita uku zimavuta. Pamapezeka zoti bridge yasokonekera, nde kuti popita ku sukulu timakhala zoti mwina madzi azaza chani, nde maulendo bamavuta kuti sinanga njira yomwe timagwiritsa ntchito ndi yomweyo. Mvula ikagwa kwambiri m'boma la Mulanje ndipo mtsinje wa Thuchira dzadza, mlathowu sudutsika, zomwe zimasokoneza ntchito za anthu. Anthu amakakamizika kudikira kwa maola ochuluka, ngakhale masiku kumene, kuti awoloke tsidya lina kupita tsidya lina. Ah, nthawi ya mvula bridge ikazaza pakhala busy, ndoti anthu ochoka tsidya ilo zimavuta kuti akafike kumsika. So pali anyamata olimba mtima amayima muja ndi amakwanisa kuwabereka nkuwoloka m'madzi, koma mogwiritsa ntchito ndalama. So munthu alibe ndalama, nkovuta kuti akhoza kugwiritsa ntchito, andi amangobwerera. Bridge iyi inapezeka kuti inali yosika. Inapezeka kuti madzi akangozaza, bridge imamira amene ikuonekeramu, ana osamapita ku sukulu. Apolisi amakhala busy kugwira ntchito kunena kuti aone kuti au kwaduse au kwa ayime kaya. So amakhala kuti anthu ayima distance yayitali ukafika ku bridge kuja timati kumkondezi, nde kuti apange anthu au kwaduse au koso akaduse, pamakhala nthawi yayitali. Komabe, ngakhale pali mavuto onsewa, anthu a mderali sanataye chiyembekezo, pomwe chiyembekezochi chatsimikizidwa tsopano ndi kumangidwa kwa mlatho wamakono. Ntchito yomanga mlatho watsopano wa Thuchira pano ili mkati. Mlatho amenewu ndithu titafika pamalo pano kuona mlatho amenewu tikudamba bwinobwino ndithu, ndipo titagwira ntchito yathu mmene mukuoneramu, mlatho amenewu ndithu ndi wolimba, wamphamvu, ndi woti kuthandizanso Amalawi, even ana sukulu amene oti atha kudzutsa mlatho amenewu. Fa mlatho amenewu umene ulipo kale ndi one way, oti magalimoto akamachokera uko amadikira kwinaku kuti adutse, ukunso amachokera ukunso amadikira kuti adutse. Ndipo manga mlatho amenewu, chifukwa chake tamanga mlatho amene waukulu moti mlatho amenewu ndithu ndi waukulu kwambiri, oti zimtsuta mabajeni pazidutsa ma two way, plusinso anthu athu amadutsanso oyenda mapazi mbali inayi. Ntchitoyi ikuyimira kubwerera kwa mwayi wodutsa malo abwino, chitetezo chatsopano komanso kupitirira kwa ntchito zachuma mderali. Dera lino pali ntchito zambiri zimene zike. Dera lino pamabwera malonda osiyanasiyana, pakhala msika apa poti pamakhala busy yayikulu kwambiri, poti anthu ambiri mulatho amene ukatha, anthu ambiri ndithu asangalala ndiponso aziyenda mosavuta, ndipo mabizinesi awo apinge akhala bwino, chifuna kuti nthawi zambiri pakhala kuti anthu achuluka, amavutika kudutsa bridge yaying'ono iyi, amakhala kudikirana, akuchedwa mayendedwe awo. Kumangidwa kwa mlatho wa Thuchira pa Mkando m'boma la Mulanje kukulonjeza maulendo achangu, kupezeka kwa chithandizo cha ngozi zogwa mwadzidzidzi chodalirika, komanso kulumikizana kolimba pakati pa madera a m'bomali. Imene itithandiza fana siziyenda mwachangu, sizikhale nthawi kumadusa mwasangasanga kusiyana ndi mmene timakhalira kuti kudikirana. Chifukwa zimafika kuti kudikirana, anthu kutopa ndi kupsa mtima, munthu kubwerera kuti abazalani apa zandikanika, sindikwanisa kuwoloka. Kwa alimi, mlatho wamakono wa Thuchira ukutanthauza kuyenda mosavuta kupita ku misika. Kwa ophunzira, mlatho wamakono wa Thuchira umene ukumangidwawu ukutanthauza ulendo wotetezeka wopita ku sukulu. Kwa mabanja ndi anthu a m'boma la Mulanje, mlatho wa Thuchira wamakonowu ukutanthauza mtendere wa mumtima ngakhale nthawi ya mvula. Tipemphe kuti inu a Minister of Transport, chonde tithandizireni kuti bridge imene itani, ithe, chifukwa ikhala ngati yayima pena pake. Ngati panasowa ndalama ina, please, ngati mutafunanso katengeni 5 billion yomweyo kuti malizire, chifukwa bridge ndiyofunikira kuti ithe ndithu. Tikuwapemphanso nawonso kuti msewu uwu komanso bridge alipange mwamsanga, chifukwa anthu miyoyo yawo ili pa stake. Pakati tulowa mvula, pa nthawi iyi ndi ya mvula, anything can happen. Pakufunika manpower yambiri. Mayiko anzathu ntchito amagwira usiku ndi usana omwe. Pamene ntchito yomanga mlatho wa Thuchira pa Mkando ikusongola, chiyembekezo cha anthu nachonso chikukwera, popeza chomwe kale chinkayimira mavuto tsopano chikuyimira chitukuko cha dziko ndi tsogolo lotetezeka kwa mibado yomwe ikubwera.